Bonjour, chers amis de la presse et aussi tou bann kamarad ki pe get nou lor bann rezo sosio. Le but de sa konferans de presse la azordi, se nou ena plizier tem a aborde, me le but prinsipal, se d'anonse kat nouvo reform siplemanter ki nou panse bien bizin pou ki kapav amenn sa nouvo Lil Moris ki bizin la dan le semenn e le mwa ki pou swiv. Alor, Riyad Subrathie pou adres zot premierman lor enn tem de laktialite an se ki konsern le ter de Leta e sa skandal ki nou tande konsernan enn manm di gouvernman ek so mama ki pe al fer enn proze de 400 milion e ki pe gagn bann ter de Leta. Riyad pou koz lor la. Zis apre, lerla mo pou adres zot sirtou lor bann reform ki nou pe propoze, sa kat reform siplemanter la. Kouma zot kone, nou deza fini pibliye depi plis de enn an le 80 reform ki fo pou sanz enn sistem dan nou pei. E apre sa 80 reform la, nou finn dir ki nou ena ankor 20 ki nou pou vinn dir ofiramezir ki lakanpagn elektoral pe ena lie, e ena sertenn mezir ki nou pou, sertenn reform ki nou pou kominike apre Nomination Day osi. Me nou koumans avek le 20 reform. Ladernie fwa, nou ti explik zot enn premie seri, azordi sera enn deziem seri, pou arive ziska 80 plis 10. Me avan tou, les mo pas zot Riyad Subrathie ki pou adres zot dabor. Bonjour les amis de la presse, bonjour bann kamarad internot. E kouma Rocher fek dir la, depi kelke zour, depi enn semenn apepre, laktialite morisienn inpe domine par rapor a sa ki nou apel enn skandal, e kouma rakonte par lapres, sur l'allocation d'un terrain à bail à la maman, à la mère du Deputy Prime Minister, Steven Obeegadoo, entre autres de Primrose Obeegadoo. Donk, li bon pou nou fer enn ti recall la, aktielman, se ke nou kone Moris ti pas atraver enn premie deal, ki apel deal Papa Piti. E apre sa deal Papa Piti la mem, ki Rocher ti desid pran so distans avek le gouvernman aktiel. E mintnan, le Deputy Prime Minister, Steven Obeegadoo, li kontigne dan sa mem model la, e li vinn avek le deal Mama Piti aster. Donk, e tou sa, se poukwa? Se pou enn terin de Leta ki pe anvi donn a so mama, pou ki so mama, a laz ki li ete, al fer enn proze d'enn home, pou koz enn home, pou kre enn home, pou kapav d'anviron, enn bidze d'anviron 400 milion roupi. Zordi, kan nou get bien, so garson Deputy Prime Minister, minis de titel de Ter e Lozman, e osi minis di Tourism, e Ter e Lozman, se li ki zordi a latet de sa minister la. Sa bann desizion de fer bann alokasion de bay de terin pe fer dan so minister, e li dir dan enn de so bann interview a lapres, li dir kouma li pe fer an tout transparans. Nou kontan trouv sa transparans la. Apre, ki li dir, fek la, mo tann li pe dir sa lor enn lot zournal, ki li renons so drwa lor sa terin a bay la, parski li pe anvi ki res dan latransparans. Sa, se zis pou met lafime dan lizie dimoun. Pena okenn transparans, pena nanye, si sa pa ti debale, sa so la ti pou pas trankil, sou kous, sou tapi, bay ti pou fini vini pou sa proze de home de 400 milion roupi la. Madam Rose Obeegadoo, pandan plis de 50 an, inn okip seki nou apel Miss Maurice. Avoy bann Morisien al partisip dan konpetision de Miss World. Zordi zour, apre so karyer de Miss World, Miss Maurice, zordi li desid pou al okip bann vie dimoun. Right? An investisan 400 milion roupi dan enn proze ki apart lor enn terin ki apartenir a Leta. Sa, se bann abi. Nou pe trouv bann abi, e sa bann abi la pe arive ziska lavey nominations, e lavey disolision parlman. Ziska la, zot pe risk zot abi. Kouma dir, pe bizin gagn maximum ki kapav, ziska aster la mem. Bizin kapav manz sa ki kapav manze, partaz sa ki kapav partaze, parski la, ena enn posibilite ki ale det la. Donk, bizin kapav itiliz sa oportinite ki ena la pou kapav kontigne. Avek le gouvernman aktiel, kan nou get enn tigit, azordi, bann sertin devlopman sur le terin de Leta ki finn fer, right? Nou kone Misie Zouber Joomaye ena enn terin, nou kone Misie Anand Husnoo ena enn terin, nou kone Misie Gopee ena enn terin. Tousala inn investi dan home, dan lopital oubien dan klinik. Alor, li kler e net ki zordi terin de Leta pe gaspiye, pe donn bann kamarad, pe donn bann bayer de fon, pe donn bann aktivis, parski ki fer, se bann investisman, parski kitfwa kapav servi sa evantielman pou kapav gagn prosin eleksion. Samem zordi zour, dan sa mem sistem, dan sa mem model, bann gouvernman pe evolie. Me fode pa osi ki nou bliye enn zafer. Dan lot kote, dan sa lot gro blok ki ena lot kote sou le Parti Travayis, so bann akolit, sou le leadership de Navin Ramgoolam. Nou ankor rapel ki ti arive dan bann terin ki ti dan Anse La Raye, ki ti dan Balaclava. Morisien napa pou bliye kouma enn larout kotier dan Mont Choisy ti bare, ti devie pou al zwenn enn lot semin, zis pou kapav permet enn devlopman, enn biznes, zis pou kapav protez enn pros di gouvernman travayis. Me sa napa pe sanze. Azordi, le nouvo gouvernman pe koz, la nouvel parti ki pe anvi pran gouvernman, Parti Travayis e so bann akolit, pe vinn dir ou sanzman pe vini. Pa sanzman ki pe vini. Pena okenn lintere pou sanze ladan. Zot pe anvi zis repran pouvwar la pou rekoumans majakaro, pou rekoumans tou zot bann zafer lepli ilegal, ki pli pa korek, ki zot, samem zot pe anvi kontigne. Bizin protez zot dimoun, zot bann bayer de fon, zot bann aktivis. Nou, o nivo di Reform Party, ki nou koze par rapor a bann proze Leta, bann proze piblik? Nou ti vinn avek nou koz lor reform 45, apel sa Public Disclosure Act. Kot ninport kisannla ki pe pran enn proze di gouvernman, li bizin deklinn so relasion avek bann politisien. Sa ki apel sanzman. Sanzman, se pa nek tir Navin, nek met Pravin, sa pa apel sanzman sa. Bann sanzman ki pe bizin de fon, se bann sanzman pou amenn latransparans o pli o nivo. Akoz samem ki nou pou dir, ni Navin, ni Pravin, e sa pei la pe bizin Reform Party sou le leadership de Roshi Bhadain. Mersi. Mersi, Riyad. E se vre ki seki arive dan le dernie zour, inn fer dimoun reviv tou sa bann moman kot bann ter de Leta finn done, non selman par sa gouvernman la, me par gouvernman avan la osi. Nou pa bliye lepizod de Balaclava, nou pa bliye bann terin ki done dan Pointe-aux-Piments, nou pa bliye kes Pandit Sankar, nou pa bliye kes Indore. Lor zafer terin de Leta mem, kot enn dimoun finalman inn al, zot donn li sianir, li mor. Tou sa bann zafer la inn arive. E la, sou se gouvernman, nou pa bliye zafer Anse La Raye. Kouma kan enn konseye distrik ki lev enn zafer laba, finalman, inn bizin al dir ki proze pa pou al delavan. Zordi, avek zafer Obeegadoo, ankor parey, ki kan enn tole inn leve, sinon ti pou glise pas dan Konsey de Minis, koumsi rien n'était, zafer la ti pou fini fer. E pa ti pou kapav al fer nanye an fonksion sa bann abi la, me avek sa presion popiler ki finn ena la, inn dir ki pa pe al delavan avek le proze. Lot zafer ki nou bizin kone osi, par exanp, dan le proze Anse La Raye, nou tann dir ki, inn dir proze pa pe al delavan, me nou pa tann dir ki pe rann terin la Leta. Mo pa kone, petet bann zournalis konn plis ki nou lor la. Eski nou rann sa terin la Leta, Anse La Raye la, ouswa zis inn dir proze pa pe al delavan, koumsa kan gouvernman response, proze re al delavan ankor? Sa bizin kone ki pe arive. Alor, an seki konsern nou bann reform, ena enn reform ki tous a sa skandal ki arive avek bann ter de Leta la. Me avan ki mo vinn lor la, mo propoz sa kat nouvo reform ki pe anonse azordi, les mo dir zot tre vit, ankor enn fwa, ki nou 80 reform, nou demann tou dimoun lir li, parski se sa, sa proze de sosiete pou sa nouvo Lil Moris la, se sa vre sanzman ki pou vini dan le pei. Ena boukou dimoun pe kopie, hein, mo bizin dir. Par exanp, zot pou trouve le right to recall, ki zordi mo tann Lalians Lopozision pe koze, me se enn zafer ki depi plis ki enn an nou fini pibliye, e li dan nou reform, reform nimero 6, an gro karakter, the right to recall, donn lepep pouvwar, depite ki fane e pa fer travay ki bizin, kouma bizin, kapav et raple par lepep. E nou explike dan plizier video, a koumanse par Royal Gardens depi plis de enn an edmi, nou fer bann program koze reform avek Geraldine, kot nou explik bann mesie la. Zordi, ena bann dimoun, zot ena lodasite vini, vinn dir koumsa, ah, ou kone nou pe rann enn lalians parski pena right to recall. Kopie lor Reform Party, ki nou fini pibliye, fini explike, fini tou, e boukou resers ki nou bizin fer lor bann lalwa dan diferan pei, ikonpri an Angleter, the Right to Recall MPs Act de 2015. E kouma sa inn opere, dan ki bann paramet, et cetera. Me ena bann dimoun ki pa pou kapav vinn delavan avek enn nouvo vizion, me zot rod se kopie pou nou. Nou vinn mintnan odela de nou 80 reform ki nou anonse depi kelke semenn. Dernie konferans de pres, nou ti anons sis reform, ankor sink an konferans de pres ek enn dan nou reynion piblik a Petit Raffray. Premierman, nou dir nou pe bes TVA de 15 % a 12 %, ki pou permet non selman soulaz bann konsomater pou fer bes pri dan laboutik, parski pou ena enn lalwa ki pou akonpagn sa, me osi pou stimil lekonomi, fer lekonomi relanse, kan nou bes le to de TVA de 15 % a 12 %. Sa se 80 plis 1. 80 plis 2, nou dir ki kan nou marse lor terin, nou zwenn dimoun, nou trouve ki carer's allowance, 3500, li pa sifi. Nou fer le kalkil, kot pou gagn kas, konbien dimoun konserne, konbien kas li fer. Nou dir ki nou kapav double carer's allowance de 3500 a 7000 roupi pou bann dimoun ki pe bizin sa, pou zot bann fami ki ena sa bann problem la. Trwaziem, 80 plis 3, nou dir pansion invalid. Sa si nou trouve kan nou pe marse lor terin, kan enn dimoun invalid, li gagn 60 an, pansion vieyes rant an ze, zot koup so pansion invalid. Me nou, nou dir nou pou sanz lalwa, pa pou koupe pansion invalid, li pou gagn le de, parski invalid, e li ariv enn laz kot li gagn pansion vieyes. 80 plis 4, nou dir ki nou pou introdwir pansion pou bann vev. Azordi, dan lemond aktiel, ou pa kapav ena enn diskriminasion. Ki kan enn dimoun, so misie inn mor, li gagn pansion vev, me misie la, si so madam inn mor, li pa gagn pansion vev. Me li isi, li pou bizin al gete kouma pou fer pou pri manze, pou lav linz, pou grandi zanfan, petet ena loan pou peye, et cetera. Alor, nou pou introdwir pansion vev, sa se 80 plis 4. 80 plis 5, nou dir ki bann dimoun, kan sa si nou trouve kan nou pe mars lor terin, bann ka reel, kan dimoun al aletranze, enn pansione, li retourne, zot koup so pansion vieyes, si li fer sertin tan aletranze. Me sa, nou pe pas enn lalwa ki pa gagn drwa fer sa. Si enn dimoun al lakour, me li pou gagn so case. Parski li pa posib ki enn dimoun inn travay, inn kontribie pou lekonomi devlope pandan tou sa vi aktiv, e zordi kan li gagn pansion vieyes, li pe, mem li pa res kot so zanfan, li Ostrali, Kanada, et cetera, me ou pena drwa koup so pansion. Alor, sa se 80 plis 5, pa pou koup pansion vieyes bann dimoun ki vwayaze, inn al aletranze. E 80 plis 6, se enn lot anomali ankor. Ena dimoun, zot pansion vieyes, li vinn lor enn sertin sey de zot income, e li taksab. Ou pa kapav donn enn dimoun pansion vieyes dan enn kote, e de lot kote, ou pe pran 15 % de sa pansion la an form de tax. Alor, nou pou eliminn sa tax lor pansion vieyes la. Sa, sete 80 plis 6. Alor, azordi, nou pe anons kat nouvo reform, 80 plis 7, 80 plis 8, 80 plis 9 e 80 plis 10. 80 plis 7, se an fonksion de seki nou fek tande lor bann ter de Leta. Alor, nou pe anons ki pou met enn komision ki pou revwar tou oktrwa de bann ter de Leta pandan le 20 dernie zane, par sa gouvernman la, me osi gouvernman avan li, e kot finn donn bann terin de Leta a bann pros di pouvwar ou bann fami ou bann koneksion de bann politisien, e kot finn ena maldonn, sa bann terin la pou bizin restitie, retourn sa Leta, nou pou pas lalwa pou sa. Alor, mo pe redir, dan le 20 dernie zane, tou terin de Leta ki finn done a bann dimoun ki bann pros di pouvwar, bann politisien, e ki zot gagn li dan enn fason kot finn ena enn maldonn, kom etabli par lakomision ki pou revwar tou sa, me pou ena enn lalwa ki pou pase pou repran sa bann terin la, pou reamenn sa sou le kontrol de Leta, pou ki kapav servi sa, kouma nou dir dan nou bann lezot reform, pou al fer lakaz pou zenes. Alor, sa se 80 plis 7. Tou sa bann dimoun, si Morisien ena anvi sanze, ou vot pou Reform Party, nou pe fer sa sou serman dan enn afidavit, nou pou fer li. E sa bann terin la pou retourne. Savedir dimoun ki fini gagn ezi, ki pe krwar ki, kouma dir, zot fini get away with, mo pa kone si pa apel sa, me kouma pa apel sa, get away with terin de Leta, me mazinn bien, si Reform Party o pouvwar, nou pou pas sa lalwa la, nou pou met sa komision la, pou ki ramenn sa bann terin la sou kontrol de Leta. E nou met li pou le 20 dernie zane, parski li pa konsern nou zis sa gouvernman la aktiel ek so bann abi, ek so bann espes de fras ki li pe fer, me osi le gouvernman ki ti la avan li, parski ti ena mem zafer. E se larezon ki fer nou dir, ni Navin, ni Pravin. Prosenn reform, 80 plis 8. Nou pe introdwir pou bann zenn ki anvi al etidie alexteryer, pou al fer zot bann etid siperyer aletranze. Nou realize kan nou marse lor semin ki ena boukou paran, e nou pe koz bann dimoun de laklas mwayenn oubien mem bann dimoun ki dan enn sertenn vilnerabilite, zot pe bizin pran bann anprin ki pou zot se enn sakrifis enorm, enorm pou fer zanfan la al aprann deor. E nou panse, nou, ki pou sa pei la progrese, premierman, nou bizin fer zenes res Moris, zenes pa kit pei al deor, me nou bizin fer zenes la ki li kapav epanwi, li kapav aprann, li kapav devlope e li kapav al fer so bann etid siperyer aletranze. Alor, nou pe anons enn mezir ki ninport ki etidian morisien ki pe al etidie aletranze dan sertin domenn ki pou benefisie le pei, si enn dimoun ena anvi vinn inzenier, pei bizin inzenier, arsitek, oubien kote oseanografi, dan diferan disiplinn ki pou etabli, zot pou gagn drwa a enn anprin de 2 milion roupi ki pou done par Leta pou sak etidian ki ena anvi al fer so letid a lexteryer, me selman pou ena de kondision, enn ki li bizin retourn Moris, e dezieman ki li pou bizin repey sa loan la dan enn period de 10 an, apartir ki li koumans travay, li gagn so premie anplwa. Alor, mo redir li, enn anprin de 2 milion ki done par Leta a ninport ki etidian morisien ki ena anvi al fer so etid aletranze, me selman li pou bizin retourn Moris pou travay pou le pei e ranbours sa loan la dan enn period de 10 an, apartir de ladat kot li gagn so premie anplwa dan so domenn ki li al travay. Dakor? Si zot ena ninport ki kestion siplemanter, zot kapav poz mwa apre lor sa bann mezir la. 80 plis 9. Nou zwenn boukou bann zenn ki ena bann ti biznes. E zot vinn dir mwa enn zafer, dir mwa, ou kone, sa sey danrezistreman pou TVA, 6 milion, si ou sif dafer ziska 6 milion par an, ou bizin register pou VAT. E depi boukou lane, sey la inn res 6 milion, pa'nn sanze. Me boukou fakter ekonomik inn sanze dan le pei, sirtou apre Covid. E osi par devaliasion de laroupi, ki zordi inn sanz tout ladonn. Pa bliye, 1 dolar ti 35 roupi an 2015, zordi 1 dolar 46, 47 roupi. E boukou zafer inn sanze pou zot. Pou tou sa bann ti biznes la, bann ti antreprener la, nou pe anons enn reform ki nou pou ogmant le sey danrezistreman pou la TVA de 6 milion a 10 milion roupi. Ki vedir tou bann biznes ki so sif dafer anba 10 milion, li pa pou bizin anrezistre pey TVA. Dernierman, 80 plis 10, sa se 10em reform siplemanter ki nou pe azoute odesi de nou 80 reform ki nou'nn anonse. Nou pe introdwir enn nouvo konsep pou bann working parents, bann mama, papa ki travay, ke se swa dan le sekter piblik oubien dan le sekter prive. Ena enn konsep ki operasionel pou lezanplwaye de la Bank Mondial, ki nou'nn etidie lor la. Li pa exakteman similer a seki nou pe al anonse zordi, me li preske parey. E osi dan Langleter, ena boukou pilot projects ki zot fer lor la. Se lintrodiksion de enn 4-day work week pou bann working parents, pou travay 1 er-d-tan anplis de lindi a zedi, e ou gagn vandredi off. Alor, Reform Party, seki nou trouve lor terin, tou dimoun koz an term bann fleo de lasosiete, erozion de bann valer familial, tou bann problem ki pe gagne parski bann paran, zordi, zot boukou plis al travay, bloke dan zot routinn de toulezour, bann zanfan lekol pe retourn tar, alor bann valer familial pa pe et prezerve kouma bizin, kouma ti ete dan lepase. Parski lontan, mo krwar tou dimoun ki la, zot mama inn bien get zot pou zot resi ariv kot zot arive dan lavi zordi, vreman ti. E nou bizin reamenn sa bann valer la. Alor nou pe sanz enn model. kot li pou opsionel, mo redir bien, li enn optional 4-day work week, nou pou pas lalwa pou sa, kot enn working parent, enn paran, ke se swa le mari ou lafam, si zot anvi opte pou travay 1 er-d-tan anplis lindi, mardi, merkredi, zedi, zot pou gagn vandredi off. Li vinn enn 4-day work week for working parents, ke se swa dan le sekter prive ou le sekter piblik, pou nou sanz sa espes derozion de valer familial ki pe arive dan boukou fami, parski mama oubien papa pa kapav pas ase letan avek zanfan, e ou trouv zanfan pe tom dan ladrog, ou trouv zanfan pe tom dan tou kalite problem. Nou ena anvi sosiete la sanze. Nou ena anvi reamenn valer ek prinsip ki ti bizin ena, pou ki kapav gagn enn sosiete kot vremem nou tou nou kone ki li fier, nou fier det Morisien, nou fami pe fonksionn korekteman. E osi, mo bizin dir zot ki tou bann resers ki bann manm Reform Party inn fer lor sa konsep de 4-day work week la, ena boukou bann zafer ki lie ar seki nou apel mental health issues. Anxiete, stres, depresion, tou sa la reduce kan ou donn dimoun la sa trwaziem zour la pou li kapav res lakaz e li kapav okip so bann zafer, okip so fami. E kouma zot kone, enn de nou bann reform, dan nou 80 reform, se introdiksion de enn Mental Health Act. Parski sa osi, mo bizin explik li, dan boukou pei, apre le Covid, finn ena bann sanzman extraordiner dan human behavior. Setadir ki dimoun inn santi zot vremem, zot inn lockdown, zot inn suppress, zot inn retourn dan travay, ekonomikman nepli parey, ena loan, dwa kas, tou sa la. E tou sa bann stres, anxiety, e seki dimoun inn experyanse post-Covid, inn inpakte boukou lor lavi familial. Mo pa mem krwar ki a Moris inn fer bann resers pou al trouv kouma sa pe afekte bann fami morisienn, ke se swa an term finansie oubien an term emosionel, etsetera. Me dan travay, dimoun resanti li. E nou kone komie ka swisid e komie bann ka kot dimoun pe gagn move kalite problem lavenn eklate dan latet, tou sa la. Alor, Mental Health Act, se enn nesesite pou Lil Moris, me akonpagne avek sa mezir la, se seki nou anonse, le 4-day working week pou les working parents, si zot anvi li, setadir li opsionel. E nou pou pas lalwa pou sa. Vwala. Alor, nou ariv azordi a enn letap kot non selman nou fini fer, nou espere ki nou resi, odela de tir lafime dan lizie lor boukou zafer ki nou explik lapopilasion morisienn diran le kat dernie zane, sink dernie zane, nou finn osi montre sa 80 reform ki sanz Lil Moris la net, pou ki dimoun kone kan pe vot Reform Party ki ou pou gagne. Nou osi dir ki nou pe fer enn affidavit, parski ena dimoun ankor dir ou kouma, me kouma nou sir ki ou pou resi fer li, etsetera, etsetera. Me kouma dir, nou pe put our neck on the line, pou nou dir ki nou pe fer li an form enn affidavit devan Lakour Siprem, zir enn affidavit avek tou bann reform ki nou propoze, ki nou pou fer li dan sa manda ki lepep pou swazir pou donn nou la. Anplis, nou azout 10 nouvo reform, 80 plis 10 mintnan, bazan lor tou bann port-a-port, tou bann interaksion ki nou gagne avek dimoun dan le kat kwin de lil e bann vre problem ki bann Morisien pe fer fas. Alor, azordi, nou fier, Reform Party, ki nou resi vinn dir zot nou 80 plis 10 reform. Ena ankor 10, me zot pou bizin atann ziska Nomination Day, parski sa lot 10 mezir, 10 reform kanon ki reste la, ena ankor pou rod kopie, parey kouma zot pe kopie nou right to recall avek bann lezot zafer ki nou dir. Mo mem tann enn lot lider parti politik, dan enn meeting lot zour, dir koumsa, inn ler pou met enn lord dan dezord la. Mo pa bann zournalis pou kone ki sa la pe dir, me les mwa montre ou ki nou ekrir isi la. Enn sans nou pibliye sa, hein. Depi enn an edmi, sink tem, ou pou trouve premie la onet. Ki nou ekrir? Bizin met enn lord dan dezord la. Vwala. Me mo espere ki la pa kopie deziem la, bizin refer de meyer lepep, parski li fer boukou de meyer lepep. Bizin donn sakenn so sans, parski li pa donn sakenn so sans, exak natir. Li pa koz enn nouvo sistem pou lavenir zenes, parski li nepli zenn. E amenn prosperite pou lepep, parski pa'nn amenn prosperite pou lepep. Ni Jugnauth, ni Ramgoolam, ni Bérenger, ni Duval. Lil Moris sanze, mo Mo'nn trouve nek par deryer, zour ki lepep desid pou kas lasenn ki finn atase ek Ramgoolam, ek Jugnauth, ek Bérenger, ek Duval. Lerla ou gagn sanze mam, enn nouvo Lil Moris. Le vre sanzman. Bann la laba pe dir Lalians di Sanzman. Sa zis sanzman, mo bizin dir li bien, pa sanzman, sanzman, zot pe dir. Me mo pa kone ki zot pe sanze, parski tou seki arive la, zot mem inn fer. Aster zot pe dir zot pou sanze. Zot pou sanze seki zot mem zot fer. Zot ti bizin omwin aksepte ki lasitiasion aktiel, zot ena enn parti bann desizion, bann aksion ki zot pran, ki inn amenn pei la kot inn amene zordi, ki tou zenes pe kit pei pe ale. Zot pe dir ou zot Lalians di Sanzman. Mo pa konpran kouma zot pou sanz kwa ki se swa. Kouma dir, ou pe pran mem divin, ou pe vid enn nouvo boutey, apre ou pe dir li pou gagn enn nouvo gou. Pa konpran kouma sa marse. An se ki konsern laktialite politik, mo bizin dir ki yer nou gagn kominikasion, enn dokiman de la Komision Elektoral lor same day counting, ki nou pe gete, avek bann findings de la Komision Elektoral, apre ki tou dimoun inn fer zot bann reprezantasion. E dapre tou nou ransegnman ki nou ena, disolision Lasanble, se sera pou la semenn prosenn. Tou dimoun pe koz de 3 oktob, pou bann zournalis osi. Bann kamarad zournalis ki nou ena, zot osi, zot pe dir, zot ena mem ransegnman de 3 oktob. E kifer le 3 oktob? Parski sinon, bizin enn parsiel le 9 oktob. E bizin fini pibliye tou sa bann biltin la, et cetera. Alor, nou, nou pre pou al dan eleksion zeneral, nou travay bien dir, nou montre lepep ki nou kapav fer pou li, nou kree nou lekip, e nou osi bizin anonse, parski nou dir ki toultan nou pou vinn devan lapopilasion an tout transparans, si ena bann devlopman lor kote pe fer enn lalians, et cetera. Me mo bizin dir zot ki depi enn semenn edmi, nou an diskision avek Bruno Lorette, ki ena anvi revinn avek so mouvman Bruno Lorette, avek sertin so bann kamarad ki ar li. Nou pe diskit pou al an alians ansam avek le Reform Party. Mo pa kone si li pou abouti ou pa, nou an diskision, diskision la ase avanse, me disi wikenn, nou pou kone si nou pou al dan enn lalians ansam avek Bruno Lorette e sertin de so bann kandida, so bann kamarad ki ar li. E mo bizin dir osi ki pou ena bann dimoun dan Reform Party ki nou tou kone, nou tou la an ekip ki pou al sanz nou pei, nou pou ale, nou travay pou enn obzektif, se fer tou Morisien prospere e amenn enn lazwa lor figir tou bann Morisien e sanz sa sistem pouri ki inn opere pandan tou sa letan. E pou ena bann kamarad kot nou ki pou bizin fer sakrifis malgre ki zot travay lor terin, si nou rant dan enn kontex dalians. Mo dir bien si, parski se pa ankor finalize, me se an diskision. Dakor? Mintnan, si zot ena bann kestion, mo bien kontan pran zot bann kestion, zot kapav poz zot bann kestion a ninport kisannla ki isi. Ma kestion, mo sipoze ki pou enn alians Bruno Lorette e One Moris, sa tradisionel, politik, donk, nou pe koz enn alians One Moris, Reform Party, ou ke Bruno e... Non, la discussion, ça a été seulement avec Bruno Lorette. Nou pa'nn fer okenn diskision ar One Moris, nou fer diskision avek Bruno Lorette. E an se ki konsern la fiabilite, ou pe mansionn nomination, from the date de nomination, petet, so pou swiv la fiabilite. Ah oui, kouma? Ou kone, pou swiv la fiabilite la, il faut avoir les 60 candidats officiels. Les 60 candidats officiels seront annoncés le jour du Nomination Day. Et c'est impossible de faire un affidavit avant le Nomination Day. Ça doit être le lendemain ou deux jours après. Mais juste après Nomination Day, nou tou nou pret serman pou sa lafidavit ki nou pe fer, pou sa 80 plis, la, mintnan se 80 plis 10 Reform. Bon, premierman, les mo dir ou, se pa lamem soz, hein. Pravind Jugnauth inn kopie nou Reform inpe, li mal kopie, zot pa analiz bien. Nou, nou Reform, se nou donn lakaz zenes. Li, li pe koz donn loan pou al aste lakaz. Pa pe koz loan pou al aprann leo la. Sa, zordi, seki mo koze la, se an term etid siperyer aletranze. Rien à faire avek loan pou aste lakaz. Nou, nou mezir lor lakaz pou zenes, ou pou soke. Zot mal kopie parski zot, zot pe dir zot pa pou donn lintere, nou, nou pe dir pa pou bizin pran loan mem. Si ou pa bizin pran loan, me lakestion de lintere ne se poz mem pa, parski nou, nou pe dir ki promoter met terin, samem ki bizin bann terin de Leta pou fer lakaz pou zenes, parski terin dan Moris limite. Nou pei pou kontigne existe bien apre ki nou, nou pa la. Me sa bann terin la, me bann zenn apre, kouma pou fer? Me ou pa kapav nek fer proze IES, CES, apre gouvernman vini, gagn vot lapopilasion pou servi lepep. Isi ki li pe fer? Li pe pran Agalega, li pe donn lot pei, li pe pran terin de Leta, li pe donn so bann espes de fourniser, bayer de fon, li pe bann minis an fonksion, pe pran, pe donn zot mama. Ena lezot gouvernman avan, zot isi, zot pran, zot donn tou zot bann azan politik. Nou pa bliye tou sa bann later dan Balaclava, dan Pointe-aux-Piments, tou seki arive avan la, si, hein. Alor, sa bizin arete, si ou anvi enn nouvo Lil Moris, si ou anvi prezerv Lil Moris pou bann zenn apre, pou lazenerasion fitir. But this nonsense has to stop. Parski kan ou pe al servi lepep, ou pe dimann vot, ou pe dir dimoun fer ou konfians, e ou pa pe dir ki mo pou pran terin Leta, mo pou donn entel, mo pou donn entel, mo pou donn entel. Akoz sa ki nou pe al met enn komision, e mo pou dir zot enn zafer la. Premierman, si mo demann ninport kisannla la Moris, ke se swa lezofisie konserne, ou bann politisien, ou lezournalis, me eski ou kone, eski ou okouran kisannla ki gagn bann terin de Leta dan le 20 dernie zane? Personn pa kapav reponn sa. Kikenn kapav reponn? Parski li fer dan enn espes dopasite. Li fer dan lesekre. Li fer dan enn fason konfidansiel. Pas dan Konsey de Minis, donn terin, personn pa kone, pa pibliye, personn pa. Me terin Leta sa. Terin lepep sa. Me lepep pa kone, ou pran so terin, ou donn enn kamarad pou 10, pou 100 an, li pa kone. Me premie zafer, nou bizin fer sa vinn piblik. Alor, kan nou pe dir ki sa komision la pou etablir kisannla ki gagn leterin de Leta, e mo pou donn enn lexanp la, ti ena proze Heritage City, zot reponn, sa bann terin la, eski ou kone kisannla ki gagn sa bann terin la zordi? Zot dir ou zot fer Technopole, zot koz Côte d'Or, eski ou kone kisannla ki gagn tou sa bann terin la zordi? Kan ou pe get Landsco avek tou bann terin ki pran, ou kone kisannla ki gagn tou sa bann terin la zordi? La, nou kone Obeegadoo so mama, parski zafer la, li ena proze 400 milion, me ou kone komie ena koumsa? Ou kone kalite dilapidasion pe fer? Ou kone kouma pe fini pe ipotek lavenir tou zenn dan Moris ki dime pou li aste 10 pies terin, li pa kapav aste pou li mont enn lakaz, ou kone kalite krim sa? Petet ki nou pa pe konpran lanvergir de seki nou pe koze. Me si Morisien realize, li pena swa kont vot Reform Party sa fwa la. Li pena swa. Lontan nou ti pe dir ou destin, ou lavi, ou swa. Zordi mo pe dir ou, kan nou pe get sa kalite la, e ou pena swa, ou ena enn sel opsion. Se vot Reform Party, se tou. Amwin, mo anvi remet Ramgoolam. Kone, ena enn zafer ki, pourkwa Einstein ti dir ou sa? Si ou fer mem lexperyans plizier fwa e ou pe atann ki ou gagn diferan rezilta, ou enn stipid. Pa mwa ki dir sa, Albert Einstein. Aster imazine si ou pe met Ramgoolam, ki ou pou ete? Diamant pou ale, li bizin ale, li pe ale, li. E se sinp. Ou pena swa avek tou seki nou pe trouve la. Obligatoirman, bizin vot bann kandida Reform Party dan le 20 sirkonskripsion. Si ou ena anvi zafer la sanze, aster si ou ena anvi zafer la kontigne. Me lerla, wi, lerla, li pa pou ni Pravin, ni Navin, lerla, li zis Pravin, zis Navin, lerla, li pa ni Navin, ni Pravin, lerla. Savedir, ou kontan dimoun pe domine ar ou. Ou kontan dimoun pran terin Leta donn lot dimoun, a detriman de ou, ou zanfan, ou fami e tou leres dimoun. Savedir ou kontan ki ou pas mizer, savedir ou kontan pri monte dan laboutik, savedir ou kontan tou bann institision pa fonksione, savedir ou kontan ou parlman vinn enn bazar, savedir ou kontan zot pran zot lame sal, zot fini rezerv Labank Santral, savedir ou kontan Makarina, ou kontan Kaya, ou kontan tou sa li, ou kontan tou sa la. Si ou remet Navin, Pravin. Ki nou pe dir ou, rann enn servis pou le bien de limanite, pa fer. Par rapor a lalians, dan petet ki negosie, si sa ve dir Lakour ki a kote tiket, kandida, ou pa? Non, nou pa negosie an term tiket, kandida, sa. Seki nou negosie, se ki si nou, nou deza ena nou lekip de 60 kandida, parski nou, nou kone nou bizin debout lor nou prop lipie pou nou kapav sanz kiksoz. Kouma nou kapav al devan enn fami morisien, fer port-a-port, zwenn li, koz ar li, dir li ki nou pre pou fer sa 80 reform la e sanz enn sistem dan enn pei, kan nou pa ankor pare pou debout lor nou prop lipie? Akoz sa nou le debout lor nou prop lipie. Boukou dimoun pe dir nou sa leta, nou pa pou fer lalians, nou pa pou etsetera. Me lalians, si nou pou fer, se bann konpromi. Ki ou bizin fer lalians ek Abdullah? Inposib. Fer lalians avek Jugnauth? Inposib. Duval inn dakor pou li vann so konsians al asiz ek Jugnauth. Kouma li pou al devan elektora pou dir vot Jugnauth aster kan limem 4 an linn dir tou seki linn dir lor Jugnauth, parl lor Padayachy, lor Jugnauth, mo kapav fer lalis, hein. Me mo pa kone kouma li pou fer sa, e mo pa kone kifer dimoun bizin pran dimoun koumsa. Aster deziem, Bérenger, apre tou seki linn dir lor Ramgoolam ki ena dan so latet. Ou rapel li dir dan so latet ki ena? Ou rapel dan Biro Imam la? Bérenger dir sa. Me mo pa kone kouma sa zafer dan so latet la inn sanze, zordi Bérenger pe trouv sa santi bon, mo pa kone mwa. Me li koze, li dir, li pa dir ou apre eleksion 2014 ki se Ramgoolam lafot ki fer li perdi eleksion. Li pa dir ou sa, lot la, la pa ti dir ou rekin moustas. Li bliye tou sa. E zordi ou pe dir mwa ou al refer konfians sa bann la. Mo pe redir ou, nepli ena swa aster. Bizin vot Reform Party. Ou pe dir mwa koumsa, eski nou dakor pou al fer lalians avek lezot parti ki laport ouver, se sa ki ou demann mwa? Bruno Laurette inn pran kontak ar nou, li dir nou koumsa ki li interese pou vinn avek Reform Party, parski kan li pe trouv seki nou pe al fer, lekip ki nou ena, la zordi kot nou arive a enn semenn, de semenn de disolision de Lasanble Lezislativ, e petet a 5, 6 semenn de eleksion zeneral, li dir li interese avek so bann kamarad ki ar li, Stéphane Buckland, inn mem koz Annabelle Charabaty, avek ankor kelke-zin ki pe vinn ar li, pou vinn fer lalians avek Reform Party. Mo dir, nou open, nou diskite, nou koze, nou ariv a enn serten nivo, an tout transparans. Parski mwa, mo krwar dan enn sistem kot pou ena kredibilite, ou bizin dir lepep laverite. Mo vinn devan tou zournalis zordi pou vinn dir ou ki nou dan sa prosesis la. E mo osi dir ou ki nanye pa ankor finalize, e mo osi dir ou ki disi samdi, swa li pou et finalize, swa nou pou al nou 60 kandida. Me mo vinn dir ou laverite, an tout transparans, pa anbet personn. Kouma zafer la inn arive, mo vinn dir ou. Mo fek dir ou, dimoun ki vinn ver nou, se Bruno Laurette, e nou zwenn Bruno Laurette. Ou pou dimann mwa ninport ki kestion lor ninport ki lezot dimoun, mo pa pou reponn ou, parski mo pa zwenn okenn lezot dimoun. Me neanmwin, ou konsidere si ti ena raprosman avek Jerry Singh pou son parti? La question ne se pose pas parce que c'est pas d'actualité. Bruno Laurette inn vinn get nou e li donn nou bann non, bann dimoun ki interese poz kandida dan enn lalians ek Reform Party. Nou konsidere, nou trouve ke se fezab. E sa pou demann bann sakrifis de nou kote, parski nou ena bann kandida ki pe poz dan bann sirkonskripsion kot zot osi zot ena dimoun dan sa bann sirkonskripsion la. Me si nou desid ralie nou lafors pou ki nou vinn pli gran lafors, e definitivman, pou ena dimoun kot nou ki pou bizin fer serten sakrifis. E se pa fasil. Me vwala ou nou ete. Me se pa fixe, se pa deside ankor a 100%, se pa finalize, se pa ofisiel. Se enn, parski pou pena spekulasion, nou fini dir ou laverite. Mo koz fran lepep, mwa. Dimoun parfwa dir ki nou ena tro de fransiz. Me nou anvi oper avek tro de fransiz. Si zot permet mwa, met an kontex reform ki Roshni finn propoze lor komision, enn komision ki pou pas an revi tou sa bann terin Leta la. Mo donn zot enn sinp lexanp. Divan mo laport, finn ena enn proze ki finn devlope pandan le 15, 20 dernie lane. Sa proze la ki ete, se terin Leta, prime land, pie dan dlo, ki enn dimoun inn gagn plizier arpan later, ki linn fer? Kan li gagn sa bay la, li fer enn arsitek fer enn desin. Savedir, li pa ankor met kas la, li, lor proze la. Li fer enn arsitek fer enn desin. Li vann proze la, alor ki nanye pa ankor koule, pa finn ena enn COB ki finn koule. Donk, avek sa cash deposit ki li gagn la, li finn fer enn gro proze de plizier apartman. E apartman ki pli bon marse ki li vande, se 13 milion roupi, e pli ser, se 30 milion roupi. Donk, ki nou pe dir? E sa finn pas dan de gouvernman diferan. Ki nou pe dir? Nou pou pas an revi tou sa kalite bay la. Kouma enn dimoun, li kapav pran terin Leta, li pa met enn sou, li pa amenn nanye dan devlopman ekonomik, li mont batiman, li vann sa bann apartman a plizier milion roupi. Donk, se lakestion. Mintnan, seki Reform pe dir, eski sa sistem la bizin kontigne ou nou arete? Me nou al pli devan, nou dir, atansion, bann ki finn fer bann magouy, kan file la pou pase, nou pou ramas zot osi. Ena enn lot kestion? Petet enn dernie kestion. Dakor. Ou pe koz sakrifis, avek ou la dan simtier, a se stad nou trouve, konbien de tike, anfin, pou potansiel kandida, nou ena rezion Nord? Zis pou nou kapav quantify le... Azordi, nou lekip, azordi, nou ena 60 kandida potansiel e nou ena apepre enn 25 dimoun ki demann tiket, me ki pa net konsidere pou enn kandidatir ziska mintnan. Sa se ou Reform Party ete. Nou, nou pre pou nou align nou 60 kandida si le bezwin, demin eleksion la, nou met nou 60 kandida, nou pare, nou oblize fer sa. Nou pena le swa, nou. Biensir ki ena bann kandida ki travay boukou plis, ena bann kandida ki travay mwins, ena bann kandida ki, alon dir, zot bann dimoun tre koni, ena bann dimoun inpe mwin koni, premie fwa pou fer zot rantre dan lapolitik. Me pou nou, tou sa bann 60 kandida, se bann dimoun valab ki nou pe met devan lapopilasion pou dir ki sa 60 la pli bon ki seki travay SMMM, Nouvo Demokrat ek Rezistans pou Donou, ou PMSD, MSM, avek, mo pa kone so bann agram, agram. Me sa 60 ki nou, nou pe prezante la, se bann dimoun ki pou definitivman fer sa 80 reform la. E si ou ena anvi ki sa fer, be ou bizin vot sa bann dimoun la. E anplis, nou pe fer enn afidavit devan Lakour Siprem pou sela. Mintnan, kan nou et an kontak, Bruno inn pran kontak avek nou, e li prezant sertin bann kamarad ki li, li ena ki kapav et kandida, nou trouve ki nou kapav servi so bann kandida pou ranfors sertin plas kot li, li kapav amenn enn valer azoute. E pou sela, nou pou demann sertin parmi nou pou fer enn sakrifis pou les sertin kandida de lot kote, si nou konklir enn lalians. Parski, evidaman, taler la, lakestion sete, quel est le nombre de tickets? Nou pa gete an term kantite, nou pe gete an term kalite. Nou konpran mwa bien la. Nou ena anvi lekip la vinn pli for. Alor, nou ena anvi ki, an term de kalite, nou enhance sa 60 dimoun ki nou pe met devan popilasion pou al fer sa 80 reform. Parski kifer nou pe demann vot la? Nou pe demann vot la pou ki nou kapav al fer sa 80 reform la. Si arive dimoun pa oule sa 80 reform la ek sa 10 reform ki nou propoze zordi la, me la, li pena rezon pou li vot nou kandida, osi sinp ke sa. Me si ou ena anvi sa, donk, zame tou le trwa lakrwa, ke trwa Reform Party so kandida, avek ou san alians, pou gagn sa. Se tou.